Beth yw e? Owen Beinon oedd un o fe. Bydd ei barwolaeth yn dystyn siarad. O'n i'n gwybod beth oedd e'n hoffi. Mam yn clai di e. Fydde Owen byth yn bwrw neb. Loch i'n eithon, Mr Powell. Gytra. Stop! Mater i'r heddlu yw hwn. Y Gwyll, nos i'l am naw ar S4C.